Song damsao rina man·gipa me·chik saksa dongachim. Ua kangalba ong·ja, man·eba cha·ja dakgipa nokdangoni ong·achim. Aro ua bablu minggipako mikcha ka·sa dakachim. Rina aro Bablu bilongen ka·sagrikachim. Salsao Rina uni mikchatang Babluo sing·aha. Angni ka·sara dal·de, na·ara angna badita ka·saa? Aiao pagli, na·a ukoba sing·na nangama? Anga nang·na bilongen ka·saraba dal·de. Oe, na·a bilongen ka·saa ine aganoba, angara nang·ko maike uigen? Atcha, indide aganbo, nang·na ka·saa ine mesokna gita anga maiko dakna nanggen? Bablu, angade indake dakako nangnengachim. Na·a salsa man·sa angna call ka·gija, aro message ka·gija, aro angko gronggija dongna man·genchim ong·ode, anga nang·ko indakpile ka·saa ine uiagenok. Hari pagli, angara maike nang·ming golpogija dongna man·gen? Angara nang·na indakpile ka·saa, angara nang·ming golpogijade dongna man·jawa, na·aba nikaenga, na·aba ma·sichakbo, ka·sapae angade indake dakna man·jawa. Oe, anga nang·ko uiaba, na·a angna ka·saja ine anga chanchia, maina na·a angni aganako dakgenchim, na·a angna ka·sa chong·motgipa ong·ode, maina na·a dakjaenga indide? Aiao, na·ara maikesa indake katta aganaia? Angni ka·tongode nang·na agre dongjaba, dal·de. Atcha, indide dal·de, anga ku·chakengaha, salsasan nangaigenkonba, nang· aganako daknara. Indake agane Bablu uni mikchatang Rinani agangipa kattako dakna ku·rachakaha aro noktangchi re·angaha. Indake beben Babluna uni mikchatang salgimik message ka·ja aro call-ba ka·ja. Indake Bablu da·alde uni agana kattako matchotgnok ine ua chanchiaha aro kusi ong·achim. Indake salgipino Bablu park-ona re·angaha aro park-o ua Rinako sengsoengachim. Indiba Rina sokbaringjani a·sel ua bilongen gisiko jajrengaha. Indake Rina park-ona sokbaringjani gimin Bablu Rinani nokchina re·ange niaha. Indake Rinani nokona sokbae Rinako nion Rina sisoaha. Aro uni palango chitti kingsako nikaha. Aro chittio indake seaha. Angni ka·sara Bablu, na·a angko kema ka·bo, anga nang·ko wate re·angnade sikjachim, indiba anga blood cancer ong·ani a·sel siani last date ong·aha. Uni a·sel anga nang·ko tolna gita nangaha. Maina anga nang·ni mikkango nang·ko wate simatja. Uni a·sel anga saksan sina inesa angni agana gita dakbo inenba anga nang·ko tol·aha. Ka·sara Bablu, anga siang man·oba na·a angni gualanirangko kema ka·bo. Anga angni saaniko nang·na parakna gita paljaha. Uni a·sel anga nang·na parakjaha. Na·a kusi ong·e dongaibo. Duk ong·e, agre, rokom rikkit chanchie nang·ni gisikko bilgriatnabe. Ianon bon·aha. Mitela. Bye, angni ka·sara Bablu. Video-de ianon bon·aha, nisenggipa sakantikon mitelbea. Dakemung na·a video-ko namnikode like ka·bo aro comment ka·na gualnabe. Gital mande ong·engchimode channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·e bell icon-ko sikdepbo, jerakode gital video-ko notification man·sona gita. Song damsao Petu aro Patlu minggipa ripeng sakgni dongachim, uamang apsan ka·rongachim aro jeko cha·oba apsan cha·rongachim, jechi re·oba uamang apsan re·rongachim. Salsao indake uamang burungchi re·na gita ku·mongaha. Patlu, hai roronggnok an·chingde, angade bilongen naratengaha. Hai dakode, an·chingde burungchi rorame rosangnok. Indake Petu aro Patlu burungchi roramna ku·monge re·angan re·angan uamang adita burung dal·begipaona sokangaha. Aiao, ia biapde an·senga namen nitoaba nitoamo. Patlu, ia burungde nakpile dal·ademo, angade kene nikpilade, hai nokchi re·pilgnokma. Na·ara kenkoksade bilongen, indiba kenabe, anga nang· baksa dongaba, anga nang· ripeng. Indake uamangni golpogrikmiting somoio rang·gitik matchani ra·nako knae, Petu bilongen kene jadaskaha. Aro ua ki·sangchiko nipilon Patlu una skangan katsoaha. Sengbo Patlu, sengbo, sengbo. Na·ade angna baten kenkoksade Patlu? Angade baligasachimba. Anga on·tisaba kenjade. Acha dakode Patlu. Na·a da·on promise ka·bo aro changgipino indake daktaijawa. Je ong·oba apsan ine chanchiode. Petu aro Patlu je ong·oba apsan ine ku·monge uamang promise ka·aha. Aro uamang re·chakataiaha. Indake Petu aro Patlu adita re·ani ja·man uamang chipu mangsako niktaiaha aro uamang kenoba uamang sakgni watgrikgija jak rim·grikaha. Indake unoni adita re·ani ja·manon uamang makpul mangsani rane rane re·mako knaaha. He, sare katgnok. Seng·bo Patlu, maina angko na·a saksan gale katenga? Seng·bo, seng·bo Patlu, angko na·a maina gale katenga? Patlu, angko bol kosakona saldobo, anga an·tangde gadoana man·jawa. De angko saldobo Patlu. Petu, nang·ko iano saldojokode, ia bol chikide chonnan dinan, ge·aigenokde. Ka·sapaenga nang·ko saldona man·jawa, kema ka·bo. De Patlu, ka·sapae dakmaibe, an·chingara promise ka·aha, bajakja sakgipinko je a·sel ong·ba watjawane, de Patlu. Indine mol·molgenchimoba Patlu Petuko saldojaha, aro makbil sambaona sokbaroroengahachim. Petu graproro gisiko chanchiengachim maidako namgnok. Indake ua rang·gitik poraigimin ki·taponi kattako gisik ra·aha. Makbil sigimin matburingko mamung saloba cha·ja. Petu a·mango sia dake tusiaha, indake makbil uko similgopenba bol ja·tingchina re·angaha. Makbil nang·ni a·chilo maiko agana? Makbil angni a·chilo aganaha, pangnan an·tangnasan chanchigipa ripengko kelbo. Uko agane done Petu Patluko gale saksan re·angaiaha. Aro Patlu kratcha·e sko kokoke dongrikaiaha. Ripengrang, an·ching ia golpo indake skianiko man·aha. Je neng·nikani somaioba, kenani somaioba, watgalgijagipa ripengsa, chong·motgipa ripeng ine uina man·a. Video-de ianon bon·aha, nisoenggipa sakantikon mitelbea. Dakemona video-ko namnikode like ka·bo aro comment ka·na gualnabe. Gital mande ong·engchimode channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·e bell icon-ko sikdepbo, jedakode gital video-ko notification man·sona gita.